Tqerḥeḍ-iyi. Acu txeddmeḍ dagi kemmini? Amek acu xeddmeɣ dagi? Ur yi-d-iṣaḥ ara ad ḥewseɣ? Nekkini ruḥeɣ-d ad waliɣ ameɛcuq n Polo, mačči ar ɣer-m i d-ruḥeɣ, tfehmeḍ? Ma tettnadiḍ amceččew mačči dagi, ah. Wagi d l'endroit des amoureux. Eh, la musique-nni melmi ara tt-tekksem? Bezzaf tettceɛɛilem la musique deg yiḍ. Non, la musique c'est fini. S yixef-im, ma teqqleḍ akk ad s-tesleḍ. Ruḥ tura, ruḥ. Tura i d-iruḥ umeɛcuq-iw, ilaq ara kem-id-yaf dagi. Eh, ur ttagad. Même lǧiran lukan ad ceɛlen la musique, ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ ad tt-kksen. Niɣ, ruḥ tura. De toute façon, ulac win ara kem-id-isikden kemmini. Surtout ma d agella yecbeḥ, xaṭer kemm am d-iniɣ ṣṣeḥ. Ahat maḍi d taxenfuct-nni-inem n temqerqurt ara n-yessiked. Ruḥ, ruḥ. Kcem s axxam. Ad kem-tettraǧu yemma-m ad d-tkecmeḍ. Anwa? Anwa i d-yesṭebṭuben? A Nna Dehbiya, semmeḥ-iyi dérangé-ɣ-kem. Ṣafiya, yak d lxir? D lxir, ulac acu yeḍran. Ruḥeɣ-d kan ad m-d-iniɣ belli yak yelli-m, Malika, attan deg lpark-nni n Lissin. Ay axeṣṣar, yah? Ah, texdem rendez-vous akked yiwen uqcic. Ah, wa xaṭi, nekk yelli ur tesɛi ara arrac, xaṭi. Anef-as kan ad ssiwleɣ, ad ssiwleɣ. D ccɣel kan i tesɛa, d tamikanisiat, tesɛa ikelyanen. Anef-as kan tura ad ssiwleɣ. Ṣaḥḥit. Siweḍ-as sslam i yemma-m. Ay axeṣṣar. Malika, anda telliḍ? Kcem-d s axxam ɣiwel. Kkes-d win ur d-nruḥ ara i d-yini iwala-kem deg lpark n Lissin. Kkes-d win ur kem-id-nemmuger ara. Kcem-d s axxam ɣiwel. Ḥḍer-d axxam-im, ad nefru awal. Kcem-d ɣiwel. Zeɛma, mmugren-iyi-d. Wi d-immugren akka-agi, ulac win i d-immugren. Ala, ala Ṣafiya kan i d-iwalan. Ala Ṣafiya i d-iwalan, truḥ tenna-yas, tbalansi-yi Ṣafiya. Ciṭ-nni n ṛṛuḥ-is mazal dagi, tyaziḍt, ad s-t-id-qelɛeɣ akka atan. Ad tt-nɣeɣ. Ihi tura ssiwleɣ i Massi, ad s-iniɣ ad nruporti rendez-vous-nneɣ, maɛlic. Ma d yemma, tura ad tt-steqsiɣ ad waliɣ d acu ara yi-d-tini. Tura s-poseɣ yiwet la question ad waliɣ d acu ara yi-d-terr. Cfiɣ asmi i d-tenna setti belli deg telḥal akked baba uqbel ad tezweǧ yid-s. Nettat maɛlic, nekkini.